Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kilometer 30 kahelo Mai Timung arong along kedo mate Karbi Anglong Autonomous Council pen inglong arlo kedo arat atum aphan isi lo kecharli ahin kepathekji aphan pu matha ponsi kedamtang 1962 aningkan school kimrang ponlo. Rongso Rongbot along kedo klimsomar atum aphan lo kacharli ahin kangthur ponji aphan pura sorkar pen kecharli alo mate kitap, midday meal, uniform pen danglok ason ason kenangji ason anta sorkar ahin pensi piponlo. Lapuan sorkar pen avarsai pipondet aphi ta sorkar school along kacharlidun aklimsomar aphai aphi-ong nangjum-ong asonsi thekponlong. Athe pipotlo pule charju damlote ke-ongdung LP school along sorkar pen ketoi athanbang atum lo thandamdesi ingdeng nerkep, kep kacharli osomar atum aphansi lo kepathan toirong titi ajoksi ketheklong ke-ong. Lapen ke-ongdung atok ano along kedo a-school along abangke school ahem kemesen kave, kacharlidun a-osomar kave, lapuson setame dolo. Lasonsi Nilip ahavar along kedo Oklangchar along Bura Kathar LP School along kacharli osomar atum bang nerkep vet. Naga Rengma Government LP School along bang 11, lapen kecharli osomar aphai ke-ong muchot lake Maigaon Government LP School along henlo. Bangso school along non amat bang 30 sose a-osomar atum dolang. Bonta bangso Mai Arong LP School along thanbang atum kedo ahem mate teacher quarter ave, barpi barso ahem ave, ringvel ave pen ajok, lang kadure lapen ahoi arpong mate boundary wall dochit ta ketangtedet ajok penang an akesung dokoklo. Maigaon LP School Headmaster Rajdeep Kujur pen kethandun ateng pulote, nelitum teacher quarter kave ajoine anerlo class jutdetlote ajo kesangke class ahem arlosi mek kejang nanglo. Lasi lahai akesung an kepajokji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi atum aphansi tovar cholanglo pusi pherangke athengno nangchethandun. মোৰ কিবাটো এপইণ্টমেণ্টটো ট্ৰান্সফাৰটো 2018ত ইয়াত আহিছোঁ মই। 2018 পৰা ইয়াত আহি আছে ন? হয়। বৰ্তমান এই মাইগাঁও L P school ল'ৰা ছোৱালী কেইজন থাকে ইয়াতে? মোৰ ইয়াত এতিয়া আছে 31 আছে। 31 আছে। হয়। কেইটা ক্লাছ থাকে? ক্লাছ নাৰ্চাৰী কেজিৰ পৰা লৈ ক্লাছ 5লৈকে আছে। এইটো টিচাৰবিলাক কেইজন থাকে ইয়াতে? টিচাৰ এতিয়া ৰিচেণ্টলি এটা এছিষ্টেণ্ট টিচাৰ পাইছোঁ মই। তাত জইনিং কৰাটো 2 মাহমান হৈছে এতিয়া। নাম কি আছিলে এইটো? এছিষ্টেণ্ট টিচাৰটো? নামটো হয় মহান ওৰাং বুলি। মহান ওৰাং। বৰ্তমান ইয়াত আহিছিলে নেকি? আহিছে, আহিছে। আহিছে নে? হয়। বৰ্তমান যিটো কিবা ইয়াত ক্লাছটো চলি আছে নে? হয়, হয়, চলি আছে। কেইদিন চলি আছে? কেইদিন মানে এইটো 15 আগষ্টৰ পিছত পৰা কেইদিন চলি আছে? 15 আগষ্টৰ পিছত কিবা আজি মানে বৰষুণ কাৰণে আমি লেট আহিবলগীয়া হৈছে। আজি বৰষুণ দিলে, ৰাস্তা একদম বেয়া আছে, নদী বাঢ়িছে। আপোনাৰ ঘৰ, আচল ঘৰ ক'ত আছে? মোৰতো জপ্ৰাজান। জপ্ৰাজান ন? আপুনি কিবা ঘৰ পৰা ইয়াত মাইগাঁও L P school লৈকে আপুনি খোজকাঢ়ি আহে নে বাইক পৰা আহে? নাই, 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 নিজৰ এইটো বাইকটো আছে। সেইটোৱে, বেলেগ আকৌ একো অপশ্যন নাই ইয়াত মানে। নিজৰ গাড়ী নহ'লে ইয়াত উপায় নাই আহিব। উপায় নাই ন? Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.